Hika Na Facebook ka zoh ta. Na Facebook zoh ta. Rian a ṭuan tikah miaknak nakin minung zawn a ruatmi a si ti kha hika hin hmuh. Pathian bia nih dawtnak ka ngeih lo ahcun zeihmanh ka si lo a ti. A hmun zungzalmi thil pathum pathum an um. Zumhnak, ruahchannak, dawtnak. Cu hna lak i a ngan bikmi cu dawtnak a si ti. Zeidang vialte ah teitu zong hi na va si ko hna. Dawtnak na ngeih lo a si ahcun, zawnruahnak na ngeih lo a si ahcun Pathian hmai ah a sungmi na si. Zeitluk hmenh khin Pathian dawtnak na va thei ko hnga. Zeitluk hmenh khin na rian ah teinak na va hmu ko hnga. Zeitluk hmenh khin na va lian ko hnga. Dawtnak, midang ca i dawtnak, midang ca i zawnruahnak, zaangfahnak na ngeih lo a si ahcun cucu Pathian hmai a sungmi a si. A sungmi kan si. Zawnruahnak cu zeidah a si? Zawnruahnak cu kan minung hawi nih an tin ve dingmi, an co ve dingmi, an covo te kha, an ngeihmi te kha, an herhmi te kha hmuhpiak thiam le kilven ti si. Cucaah cun nihin chun ah tamtuk kan chim. Kan minung hawi i a ngeih dingmi phunzainak kong ah ti, bia alnak kong ah kan minung pakhat nih a ngeih dingmi covo hi si. Hi ka hawinu ka hawipa hi Pathian nih amah muisam keng in a sermi a si i a covo hi hi a si ve. A ngeihmi hi hi a si. A muisam hi Pathian muisam si ti na fian ko a si ahcun kha na hawinu kha na hawipa kha na ṭihzah na upat ko lai. A cungah khan zawnruahnak na ngeih lai. Kha a ngeihmi a covo te kha fakter tuk dingmi a si lo ti na hmuh khawh a si ahcun a nunnak nih khan na kilven piak ko lai. Cucu zawnruahnak cu si. Timothy cu cu bantuk cu a si a ti. Paul nih Timothy cu cu bantuk cu a si tiah a hmuhmi kha a rak chim ngam. A kong hi a theih, a kong hi a hmuh, a sining hi a hmuh i an um, an kal, an lut, an chuak ṭi, an ṭuan ṭi tikah mi sin i a theihmi khi si lo. Mi nih cucu a ṭha ti a va chim ṭhanmi khi si lo. Anih cu a tonmi te kha, a hngalh i a fianmi te kha a chim. Nan thawngpang nih lungṭhatnak a ka pek lai ti ruahchannak ka ngeih caah Timote kha nan sinah tuan i ratter kha a si kho lai tiah Bawi Jesuh cu ka zumh ko. Amah lawnglawng hi a ti. Keimah lungthin bantuk a ngei i nan zawn an ruat taktakmi hna cu a si a ti. Timote cu cu bantuk minung a si a ti. Pathian lung a tongmi pa, Pathian lung a tongmi nu, Pathian dawtnak a theimi zumtu nih cun zawnruahnak a ngei ti, zawnruahnak a ngei timi ti kha Timote nunnak ah kan hmuh i cucu Paul zong nih zumtu nih Filipi khuami Khrihfabu nih Chin Bethel Khrihfabu nih cucu cawng hna seh, thei hna seh, ngei hna seh tiah an duhmi si. Samaria miṭhapa zong kha cu bantuk cu si. A hngalh bal lomi pa cung hmanh ah khan zawnruahnak a ngei. Kannih cu kan hngalhmi kan nupi, kan hngalhmi kan pasal, kan hngalhmi kan fanu, kan fapa, kan hngalhmi kan ṭuan hawi cungah zawnruahnak kan ngeih lo a si ahcun Pathian hmaiah a sungmi kan si. Pathian hmaiah a sungmi kan si ti kha hika hin kan hmuh khawh. Pahnihnak ah zeitindah a nungmi an si? Ding te a nungmi an si ti kan hmuh. Ding tein a nungmi kan si. Kan si. Mi duhning nakin Pathian duhnak, dinnak kha aa hmaithlakmi a si. Timote cu cu bantuk a si a ti. 22 ah cu bantuk mi a si taktak ti cu nanmah hrimhrim nih nan hngalh ko i zeitindah keimah le amah cu pa le fa bantukin thawngṭha rian kan ṭuan ṭi kha nan hmuh, nan rak kan hmuhmi a si ti. Timothy cu cu bantuk i a dingmi si. 22 ah a vun fehter ṭhan. Paul nih Filipi mi kha Timothy cu hihi a si hi tiah a rak chim ngam, a rak chim ngam, a rak thangṭhat ngam. A ding, a ṭha, Pathian duhnak a si ti a hngalhmi kha ralṭha i a rak dirpimi a si ti. Dirhmun fek a ngeimi a si ti. Dirhmun fek kan ngei lo a si ahcun kan tonmi thil paoh nih hin Kan tonmi thil paoh ah hin kan tu lai. Timothy cu dirhmun fek a ngeimi pa, a ding, a ṭha, a dik a ti a hngalhmi cu ralṭha nih a dir ding a si ti kha Khrihfabu a rak chimh hna. Cucaah cun kan nunnak ah hin ding tein nun ti tikah khin hihi cu Pathian duhnak a si, a dingmi thil a si kan ti tikah kha kan fek te kan dir a si ahcun kan tonmi thil zei bantuk hmanh kha siseh cu cungah cun a dirhmun fek a A feh lo a si ahcun kan cung i a tlungmi thil paoh ah khan kan tlu lai i a ding a ṭha timi hmanh kha zei khi dah a si? Hi pa nih a chimmi mah a ding, hi nu nih a chimmi mah a ding timi lung a ṭawmnak ngeih in nun khawh a si. Ding te i kan kal ko a si ah khin cun lam kha kan hmuh i kan kalnak kan hmuh. Ding te i kan kal lo ahcun hmun kip ah kir a fawi tuk. Nihin ah hin tinhmi na ngei. Nihin ah tinhmi na ngei, biakinn na ka ra lai tiah ding tein na rat cun hika hin ka phan, na phan. Sihmanhsehlaw tinhmi ngei loin inn khin chuak law, kal law khoika paoh hi na pial lai. Dawr ah na pial lai, nazi na zoh lai, khika hin na pial lai, na ṭhiu lai i ding tein na kal lo cun ka kip ah hin na pial lai. Cucu zumtu nun ah a biapi tukmi a si. Kan kalnak ding lam hi kan kan theih a herh. Ding zei khi dah ka lam hi a si timi kha, zei hi dah ka lam hi a si timi kha, lam ding kha Jesuh Khrih cu lam a si, Jesuh Khrih cu biatak a si timi hngalh bu in kan kal a si ahcun pial hi a har ko lo pial hi a har ko. Fek tein um tu kha a rak biapi tuk. Cucu Timote nunnak ah Paul nih a hmuh i zumtu hna zong hi thazaang a rak pek hna. Phungthluk bia ngan 20 a hme pasarih ah mipa cu a nunning kha a ding i a ṭhat ahcun a hnu i a tefa hna cu thluachuakmi an si a ti. Nangmah ding tein na kalnak nih khan na tefa hna hmanh kha thluachuah kha a va hmuhter hna. Ding tein nun hi thluachuahnak a si. Pathian lung a tongmi na si pinah Pathian ca khi va si loin na tefa hmanh kha thluachuah an hmu. Cucu din thiamnak le ṭhatnak. Cun a vun chim chap rihmi cu midang he aa remmi a si. Pathian lung a tongmi zumtu cu midang he aa remmi a si. Midang va zuam lennak nakin midang kha he ti va zuam lennak nakkhan midang he rualrem te i umṭi kha aa thim. Cucu Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Caang 20 le caang ah zeidah kan hmuh cun kan nau Epaphroditus hi nan sin i rak thlah a herh tiah ka ruah. Amah cu ka ṭuannak i a ṭuan vemi ral a ka doh i ral ka dohnak i a do vemi a si i keimah bawmh awkah nan hun thlahmi a si tiah Timote kong a chim tiin Epaphroditus kong kha a vun chim ṭhan. Midang he i rem lo ahcun rian ṭuanṭi cu chim lo, ṭhutṭi hmanh a fawi ti lo. Biaruah a fawi ti lo, khuakhanṭi a fawi ti lo. Hiti an ṭuanṭi khawhnak hi an i remnak ah a si. Curuang cun zahan ah rualrem lonak nih thil tam tuk a hrawh khawh i rualrem lonak nih a chuahpimi thil hi cu a ṭha lomi lawngte an si ti kha kan chim. Cucaah cun Pathian lung a tongmi zumtu nih a ngeihmi thinlung put cu midang he aa remmi thinlung put kha a si. Ka nau a ti, ka ṭuan hawi a ti, ral dohṭi hawi tiah Epaphroditus le Paul an i pehtlaihnak kha Paul nih a chim kha. Khrihfa nun ah hin kan i pehtlaih ning hi phun thum in a um ti khawh a si. Khrihfa nun ah hin kan i pehtlaih ning hi phun thum in um khawh a si. Innchungkhar ah kan i pehtlai hna. Cun Khrihfabu chungah hin tinhmi pakhat, rian pakhat kan ngei i rual tein a ṭangṭimi Pathian rian a ṭuanṭimi kan si. Cun ral a doṭimi kan si. Nun hi ral do a si an ti ṭheo. Nun hi ral deuh a si an ti ṭheo. Kannih ah Paul nih a rianṭuanṭi hawi kha ka unau, ka ṭuan hawi, raldohṭi hawi a ti hna bantuk hin kannih hi zumtu kan hawi dang nih ka unau, ka ṭuan hawi, ka raldohṭi hawi an kan ti kho ve maw ti hi kan nunnak ah i check a herh ngai. Cuti an kan ti khawh lo ahcun Bawipa nih a kan duhpiakmi remnak hi rualremnak hi kan ngei lo ti kha a si ko. Rualremnak ah hin khuaruahhar ṭhawnnak a um. Rualremnak hin khuaruahhar ṭhawnnak a rak um. Russia, Russia ram a rak uktu Prime Minister Gorbachev nih hin Khrihfa phung he doh hrawh hi a rak timh i mi a thlah hna hrawh a rak timh. Sihmanhsehlaw rian a fialmi hna nih zei bia dah an rak kirpi ti si ahcun hi hrawh na kan fialmi Khrihfa hna hi an i daw tuk, an i rualrem tuk, kan hrawk kho hna lai lo rak ti ti si. Rualremnak le dawtnak ah hin chawnhnak a um cu, thazaang a um. Hihi Pathian rian ah zumtu kan nun ah Pathian fa, Pathian innchungkhar nganpi member kan sinak ah hi lungput hi midang he i rem lungput hi ngeih a herh ti kha Filipi cakuat chungah Paul nih a kan cawnpiakmi a si. Cun aa pumpe ngammi a si. Pathian lung a tongmi zumtu cu aa pumpe ngammi a si. Cucu Timothy le a hawipa nunnak in kan hmuhmi. Mah saremnak nakin khan Khrih kha hmai bik ah a chia i aa pumpemi Epaphroditus cu Paul nih keimah bawmh awkah nan hun thlahmi a zaw i a thih dengmang tiang zong aa pumpemi a si a ti. Cucu 25 in 28 tiang kan hmuh. Cun ka nau Epaphroditus hi nan sin i rak thlah a herh tiah ka ruah tiah a vun peh chihmi cu amah nih aan ngaingai hna i a zaw ti nan rak theih caah khan a lung a ṭha lo. A zaw taktak i a thih zong a thi dengmang. Sihmanhsehlaw Pathian nih a zaangfah. Amah lawng kha zaangfah si loin keimah hrimhrim zong kha a ka zaangfah i ka cung i ngaihchiatnak ngan chinchin a tlung dingmi khan a ka luatter. Cucaah nan sin i hun kuat cu ka duh chinchin i nan hmuh tikah nan i lawm lai ti ka ngaih kan nan hmuh tikah nan i lawm lai i ka ngaihchiatnak kha a lo lai a ti. Aa pumpe ngammi zumtu hi hi atu i kan relmi si. Pathian lung a lawmhtertu, lunglawmhnak zong a kan petu, Khrih chungah lunglawmhnak tling a kan ngeihter khotu nun aa pumpemi nun a si. Mah saremnak nakin Khrih kha hmai bik ah a chia i aa pumpemi kha. Hi lio ah hin Paul cu thong a um kan ti. Zankhatnak kan chim i. Hi lio caan ah hin Paul cu Rom thong ah a um. Filipi khua le Rom hi meng zariat aa hlat a si. Meng zariat cu pasal ṭhawng khulrang taktak i kal in niruk lam kal a si. Cu rian cu Epaphroditus nih a rak i khinh. Khakha Paul nih a rak chimmi te cu a si. Cu chungah cun zeidah a rak ton? A rak zaw. A rak zaw. A zawt lawng si lo, a thi dengmang a ti. Cu tluk i, sorry, niruk ka ti rua ka ti. Zerh ruk lamkal a si. Meng zariat pasal zerh ruk lamkal kha rian kha Epaphroditus nih a rak i khinh i lampi ah a rak zaw, a rak thi dengmang, a thih deng tiangin a rak zaw nain aa khinhmi le a rian cu pumpek in a lim. Khakha Paul nih a chimmi kha si. Minung tampi cu rian hi tuan tuk ah kan ngol. Tuan tuk ah kan ngol tawn. Pathian rian ah kan i pumpe ko. Kan i pumpe ko. Asinatein kan sia a rem lonak te um tikah kan duh ning in a si lo tikah a man a tam tikah keimah timi thinlung put ṭhumh a herh tikah ka duhnak te kha sungh a herh tikah a man a tam tuk ti kan theih tikah hin cucu kan ngol. Thluachuah a herh deuh tikah thawn chuah deuh a herh tikah cucu kan ngol. Innchungkhar kan ser. Thluachuah a hauh deuh tikah, i pumpek a herh deuh tikah, hi cu a sung ko, hi cu a man tam tuk peh kan ti tikah kan ngol. James ṭhiamṭhiam nih tuchun ah tampi kan zoh i ka zumh ko na ti ti na zumhnak kha tuahnak nih zeihmanh a hmuhsak lo a si ahcun zumhnak nih tuahnak zeihmanh a chuahter lo ahcun a thimi a si ko ti. Zumtu ka si, Pathian a zummi ka si ka ti i ka nunnak ah zeihmanh a va langh lo a si ahcun cucu zumhnak thi a si ti tiang in James nih cun a rak ti. Pathian nih a kawlmi zumtu hi i pumpeknak kha tuahsernak in tuahsernak in a langhtermi zumtu a si ti kha Epaphroditus nunnak ah cucu kan hmuh khawhmi si. Cun ralṭhami si. Pathian lung a tongmi zumtu cu a ralṭha. Ralṭhat zong cu a phunphun in a um i hi ralṭhatnak hi kan hmuhmi hna minung pahnih hin zoh ding ṭha si ko lai. Zei bantuk ralṭhatnak dah a chim ti si ahcun mah himnak nakin hi ralṭhatnak he hmai ah a fong i Pathian nih a herhmi a si ko a timi kha ralṭha te a dir ko kha si. Cu bantuk ralṭhatnak cu a chim. Nihin kan vawleipi sining ah hin mah himnak kawl hi a herh bik kan ti cio. Mah himnak kawl hi a herh bik a timi vawleipi ah a nungmi kan si. Pathian bia nih cun vancung pennak ca ralṭha in a himnak, a nunnak a thap ngammi si tu kha kan fial. Cu tikah vawleicung sining nih mah himnak kha i kawl u a kan timi le Pathian bia nih vancung pennak ca na nunnak na sining kha aa thap ngammi va si timi cu aa ralkahmi thil biapi khi si cang. 29 30 ah zeidah kan hmuh chap? Cucaah tiin Bawipa chung i unau pakhat bantukin lunglawmhnak in rak cohlang u. Amah bantuk mi kha hmaizah hna u. Nanmah nih nan ka pek khawh lomi bawmhnak kha keimah cu hung pek awkah Khrih rian caah cun thih le thih tiin a ṭuan i a nunnak zong a sung dengmang a ti. Thih le thih tiin a rak ṭuan, ralṭha in a rak ṭuanmi pa a si ti kha a theihter hna. Rom a ngan 12 a hme pakhat in pahnih ah khan zumtu nun hihi Bawipa nih a ka zaangfah i cawnpiaktu sining in kum li ka rak umnak Hakha Bible College nih kan i tlangtarmi a si. A nung in pekchanhmi Rom 12 pakhat in pahnih te kha kan theih zungzalmi a si. Hi kan ngakchiat in kan theihmi, kan upat in kan theihmi kan rel ṭheumi a si nain hika hmun ah hin vun rel ta ṭhan ka si a herh i Pathian rian a ti a tlangtar te khi zoh hmanh u. Pathian rian timi tlangtar si. Pathian rian ah aa pumpemi hna nun cu hitin a si ding si timi kong kha a chimmi si. Cucaah ka nu, ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe u, i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlak si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw cunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi a si, a ti. Rom Khrihfabu sin i a rak kuatmi si. Filipi cakuat a ṭial ah Rom thong ah a rak um. Ralṭhat pumpek nun, Pathian rian ah hin, Khrihfa nun ah hin, zumtu nun ah hin, hihi lo hin cun nun khawh a rak si lo. Vawlei nih nangmah himnak a ti. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih cun a pennak, a himnak hna ralṭha in nun thak hmang tu kha rak kan thiam. Kannih nihin ah zeidah kan thawi? Zumtu kan sinak Khrih chungah thlarau ah hrintharmi kan si cangnak ah hin zeidah kan thawi? Zeidah kan pekchanh? Zeidah kan sung? Zeidah kan sung ngam? Khakha zumtu nun ah i hal a herh tukmi si. Pathian caah ti kan zumhnak kongah, nunnak kongah zeihmanh thlah ngam lomi, thawi ngam lomi kha bantuk nun kan ngeih sual a si ahcun kan nun hi umhar lileng khi si lai. A ningpi kha si lai. Tuchun i zeihmanh aa thleng bal lo a ti perfectionist pa i a hmuh ningpi khan thil kha hmuh i umhar lileng zumtu zong aa khah ko ṭung, lengmi zong aa khah ko ṭung ti nun ah khan umhar lileng in nun men kha si. Mark thawngṭha ngan pariat a hme 35 ah nunnak khamh a duhmi cu nunnak kha a sung lai. Keimah ruang i thawngṭha bia ruang i a nunnak a sungmi nih a nunnak kha aa khamh lai ti. Nun kan duh a si ahcun, nun man ngeih kan duh a si ahcun Khrih caah kan nun hi, kan mihring phun hi kan khuai ngam, kan pekchanh ngam a herh. Na rak tlaihchan tukmi thil, Cucu na chung i a nungmi thlarau nih a duh lomi thil a si ko nain na pumsa nih a tlaihchanmi thil kha na pek ngam, na pek sian i na phuai ngam kha a herh. Cucu cu nun cu zumtu nun cu si. Khrih chung i a nungmi hna nun kha si. Kan sunparnak zong, miphun lianngan kan sinak zong, phun thiang, phun lianngan kan sinak zong um kho men. Kan minthannak zong um kho men. Kan thazaang a ṭhawn biknak zong a um kho men. Cucu Khrih caah kan sungh ngam a herh tuknak khi si. Cu bantukin sungh ngamnak, cuti sungh ngamnak cu hika Paul nih ralṭhatnak a timi a si. A ngandamnak kha a rak sung ngam. A thih len ko buin aa pumpeknak kha a thlak. Sungh ngam kha Bawipa hmai ah cun teinak tu a rak si. Sungh ngam kha teinak a rak si. Cucu vawleicung thil sining he aa ralchanhmi a si. A luan ciami kum tampi kum zakhat hrawng ah hin 1920 hrawng ah hin Lenin timi pa nih Nikolai Lenin timi pa nih hin minung 12 13 te khi bia a rak ruah hna ti si. Bia a rak ruah hna i aa pumpe ngam taktakmi minung zakhat rak ka pe u law hi vawlei pi ka thlen lai rak ti hna ti si. Kha minung 12 13 nih khan aa pumpe ngam taktakmi minung zakhat cu an rak kawl hna i an rak hmuh hna. An rak hmuh hna i kum zakhat a rauh hnu ah hin hi vawleipi hi cheu thum cheu hnih bak hi an rak tei, an rak lak. Communist ṭhawnnak cang a rak um. Aa pumpe ngam taktakmi minung zakhat khi khuaruahhar in rian an rak ṭuan ṭi tikah cun kha thil ṭhalo ti kha a rak ṭhang a rak ṭhawng i vawleicung cheu thum cheu hnih hi communist uknak ṭhawnnak tangah a rak um ti si. I pumpeknak ah hin ṭhawnnak a um. Kannih kan i pumpeknak tu cu Bawipa chung i kan i pumpeknak ah khan si. Bawipa rian i kan i pumpeknak ah khan si. Kan tlaihchanmi thil kan sungh ngamnak ah khan si. Kan sunparnak kan sungh ngamnak ah khan si. Kan si khawhnak kan khah khawhnak ah khan si. Cucu Pathian bia nih teinak a timi cu si. Chanrelnak kuat hnihnak a ngan paruk 16 a hme pakua ah hin vawleicung dihlak ah hin Bawipa mit cu aa chok dih i a ti. Vawleicung vialte ah hin Bawipa mit hi aa chok dih i a ti. A hmuh dih, aa chok dih i a hmuh dih. Cu ahcun amah lei i an lungthin soisel awk a um lomi hna cungah a ṭhawnnak kha a langhter. A mit hi aa chok dih i amah lei ah soisel awk um lomi. Ka nunnak ah hi pa hi cu hi nu hi cu soisel a um ti lo ka ti sin cu pa nih cun a ka lawmhter tinak a si. Cucaah cun Pathian lung a lawmhtertu zumtu pakhat kha Bawipa nih a hmuh tikah lunglawmhter lotu fanu fapa tampi nih hin an um. Lunglawmhtertu fanu fapa na si ahcun vawleicung vialte ah hin Bawipa min cu aa chawk dih i cu bantuk amah lung a lawmhtertu hna cungah cun a ṭhawnnak a langhter ti. Saint Augustine nih hin biaknak lei i pa pakhat nih hin Saint Augustine nih Pathian nih hin kanmah loin a tuah khawh ko. Sihmanhsehlaw kanmah loin cun a tuah lo a ti. Kanmah loin zeipaoh a tuah kho ti tu a si. Sihmanhsehlaw kanmah loin thil hi a tuah lo. Tuah khi aa thim lo, a kan dawtu a si. I hawikom a duh, umṭi, kalṭi a duh, cawlcangh ṭi a duhmi si. Tuchun ah sawm a duhmi si kan timi kha sawm a duhmi a si. A tuah khawh, sihmanhsehlaw kanmah lawng a tuah lo. Bawipa nih hman awk minung a kawl tikah hin Bawipa nih hman awk minung a kawl tikah hin hihi a zohmi hna a si. Epaphroditus le Timothy bantuk nun te hi a zoh hna. Cucu Khrihfabu nih thei hna seh ti a duh caah Paul nih Filipi zumtu hna kha ca a rak kuat hna, an sining kha a rak chimh hna, a rak thangṭhat ngam hna an sinah. Cucu zumtu kan nunnak ah hi zohchih in kan nun hi i check ve khi a herh ngai. Zawnruahnak a ngeimi, ding tein a nungmi, midang he aa remmi, aa pumpe ngammi le ralṭhami zumtu kha Bawipa nih a herh. Chungkhar tampi ah, chungkhar tampi ah nupi le nih nupi le nih Bawipa ca ralṭha in kar kan hna an ti lio ah pasal le nih he an rak doh hna. Va le nih Bawipa ca kar kan hlang an ti lio nupi le nih he an rak doh hna. Cu thil cu chungkhar ah hin kan tong ṭheo. Paul nih kannih cu a lo ṭimi kan si ti hi. Ṭuanṭi hawi kan si ti hi. Aa rualremmi kan si ti. Aa daw tukmi kan si ti. Kan ca a ca thih ngammi an si ti. Bawipa rian chungah hin nuva hi a dohṭimi, a ṭuanṭimi hawikom ṭhimi si ding kha hi pahnih nunnak in a kan cawnpiak. A lamkip in Khrih lei ah ṭhan kan duh ko nain pa le tu nih nu le tu nih fale zong kha rak kham i cawlcang kho loin a tuahmi nu le pa zong a um. Cu ruangah cun Khrih chung i kan nunnak hi i fian taktak hi a herh ngai. Lenglei kan hmuhmi dirhmun fek kan ngeih lo a si ahcun ka ti kha dirhmun fek kan ngeih lo a si cun kan pawngkam i a tong khi a tlungmi thil a cangmi thil nih khin fawi te ah an kan phur lai an kan ṭhial ko lai. Dirhmun fek ngeih khi a herh tuk. Ralṭhat khi a herh tuk. A ding timi kha ṭat ngam a herh tuk. Kan chungah a nungmi Khrih Thlarau hruainak in hihi cu a ding ko ti na hngalhmi kha cu dirpi ngam kha a rak herh tuk. Cucu Bawipa lung a tongmi thinlung si. Cu he cu thil he aa ralkah i kan nun tikah zumtu nun ah hin ngaihchiatnak tampi kan ton. Ngaihchia ngai ti a rak si ṭheo. Ngaihchia ngai a si. Zumtu a simi nulepa nunnak hi challenge ngan bikmi cu challenge ngan bikmi cu na nupi hmai ah, na fale hmai ah, na hawile hmai ah, a rian ah, bupi nun ah na zumhnak hi ralṭha in na nunpi ngam maw timi te khi kan i challenge biknak hmun cu kan innchungkhar hi si ko seh. Hika hmun te hi Bawipa nih a kan chiah hmasa biknak hmun si. A biapi bikmi ro thil a kan kenternak hmun a si. Innchungkhar zohkhenhtu siangpahrang ṭhutnak a kan peknak hmun si. Innchungkhar sining vialte umkalning vialte zohkhenh dihtu sining administration rian ṭha ya ṭhu ngan tuk a kan khanhnak hmun a si. Hika hmun te hin zei dirhmun ah dah kan dir i zei lungput dah kan ngeih timi kan i checknak hmun si ko seh. Hmun dang phak tuk hi ba lut hna hlah usih. Kan innchungkhar cio ah hin i check a biapi tuk. Hi Chin Bethel Khrihfabu zong a chung i ummi nulepa hna te tu le fa te chin fapar te tiang in maw an co te lai dingmi thluachuah kha cuanh in kannih hi zawnruahnak a ngeimi midang cungah zawnruahnak a ngeimi ding te nungmi aa pumpe ngammi midang he aa remmi a ralṭhami si ding hi Bawipa nih an duh piak. Timote le Epaphroditus hi mi sawsawh te nangmah le keimah bantuk te an rak si. Mi sawsawh te an rak si ko. Asinain Khrih caah Khrih chung i an nunnak ah hi nun hi a rak ngeimi an si tikah nihin kum thong hnih hnu zongah hin an kong hi a nung i an kong hi kan chim hna. Mi sawsawh te an rak si. Mi sawsawh te si hi a rak ṭha bik ko. Hna a ngam bik i a nuam bik. Mi sawsawh te common common te khi maw minung hi mi sawsawh mui a kengmi mui te hi zoh a nuam bik a si. A sawsawh a si lomi phundang a simi khi sau zoh an nuam lo ti si. Cucaah cun mi sawsawh te sinak thluachuah hi Bawipa nih mi tam bik a kan pek. Cucaah cun mi sawsawh te kan sinak chungah hin i lunghmuih hna u sih law mi sawsawh te kan sinak chung tu hin Bawipa chung i kan nunnak ah khan si khawhnak a ngeimi Ṭhan khawhnak a ngeimi, thlen khawhnak a ngeimi kan sinak kha i nunpi ding tu kha a biapi tuk. Hi bantuk pa pahnih nun hi nihin ah a ngei cangmi tampi kan um kho men. A ngei rih lomi zong kan um kho men. Hi bantuk nun hi kan ngeih ve i hi bantuk nun chungah hin karhlangmi kan si khawh nakhnga Atu i kan relmi kha Timothy kong kha Epaphroditus kong kha pakhat cio kan caah Bawipa nih tho kan chuah piak hram seh. Amen. Cu hnu ah kan vun hmuh chap ṭhanmi cu ti Filipi cakuat in dal thum kha kal ding a si i hihi kan vun luh hlan te ah hin Atu kha tette khan ding, hrawm ding, zeitin nan ngei maw, nan siaherhmi um maw ti ah khan kan tho hna lo i kan i ruah kar i a rak kan dir khan sual si ahcun cu chungah Khatiang ti khatiang kan vun cawnmi te ah khan siaherhmi te dal thumnak kan kal hlan ah kan lut hlan ah na siaherhmi a um asilole a fiang lo deuhmi asiloah na ruah ning he zong aa kaih lomi thil um a si ahcun nanmah caan si halnak ti ruahnak te vun ngei hna usih law. A um lo a si ahcun dal thumnak kan kal hna lai i atu cu hi mei ceu ah a hmu thiammi maw a hmu khomi kan si sile Baibal kan ken a si cun dal thumnak kha caang khatnak in caang hranak tiang kha kan vun lut hna lai i cucu zahan bantukin hi aa chawng hna mun le ṭha hna sulaw atu cu ka lei hung fang hna usih mu ka lei hin. A donghnak ah ka u le ka nau hna, Bawipa ahcun i lawm ko u. Hmasa i ka rak ṭial cangmi nolh ṭhan kha ka zeng lo i nanmah nan humhaktu hna a si. Thil ṭhalo a tuahmi hna kha i ralring hna u. Nan cuarpar nan i tan awk a si a ti pengmi uico hna kha i ralring hna u. Cuarpar tan taktakmi cu anmah kha si loin kanmah hi pei kan si cu. Pathian Thlarau thawngin Pathian a bia i Khrih Jesuh he aa pehtlaimi nunnak ah aa lawm i lenglei phunglam aa bochan lomi hi pei kan si cu. A ngaingai ti ahcun cu bantuk thil hna aa bochan khomi ka si ve ko. Lenglei phunglam kaa bochan khawh a timi an um ahcun cu bantuk ti khawhnak cu tam deuh chinchin ka ngei. Zarhkhat ka si ah cuarpar tan ka si. Chuahkehnak lei in Israel mi Benjamin phun Hebru mithiang ka si. Judah mi nawlbia zulhnak lei ah Farasi ka si i Ka tan tuk lei ah Khrihfabu kha ka hrem. Nawlbia chung thil zulh in din ti ahcun soi awk um lo ka si. Sihmanhsehlaw cu thil vialte a ca i biaknak ah rel khawhmi hna cu Khrih ruangah sungh ah ka rel dih hna. Cu lawng cu an si lo, a dang vialte zong kha sungh cikcek ah ka rel hna. Cu thil hna nakin a sung deuh tukmi ka Bawipa Khrih Jesuh hngalhnak ruangah cun sungh cikcek ah ka rel hna. Khrih cu ka co khawh nakhnga le amah he cun kan i pehtlaih khawh nakhnga amah ruangah cun zeizong vialte hi ka hlonh dih hna. An dihlak in thongtla kha ka rel hna. Keimah dinnak timi nawlbia zulhnak thawngin hmuhmi phun kha ka ngei ti lo. Atu cu Khrih zumhnak thawngin pekmi dinnak Pathian sinin a ra i zumhnak chungah aa bungmi dinnak lawng kha ka ngei cang. Ka duhmi cu amah Khrih hngalh le a ṭhawnnak kha hmuh ve le temhinnak a inmi in ve le amah thi bantukin thi ve lawng hi a si cang. Cun kaa ruahchanmi cu thihnak in nunnak ah thawhter ka si lai. Amen. Kan dihlak ca Bawipa nih thlarau thaw kan chuahpiak seh. Amen. Cu dal thumnak ah kan vun lut hna lai. Zum zeitindah lawmnun a ngeimi cu kan si cang. Kan cungah Khrih Thlarau a nung, khamhnak kan co, lawmnun mi, lawmhnun a ngeimi kan si cang. Zeitindah hi kan lawmhnak hi kan kilven lai timi kong te kha i hmaithlak in hi chungah hin thil tete kan vun zoh ṭi hna lai. Zumtu tampi nih cu kan i lawmhnak te cu kan thlau tawn. Kan thlau tawn tikah ka khamhnak hi a tlau cang rua tiah kan ruai kan lungre a thei. Kei cu thi ning law hi lak tla ko lai ti lungre thei kan um. Kan thlaumi kha zungzal nunnak kha si loin kan thlaumi kha Khrih chung i kan i lawmhnak tu kha kan rak thlau. Cucaah kan nun kha a si a vang. Kan nun a si a vang, kan re a thei i hmailei kong ah kan hna ngam ti lo. Cucu zumtu tampi tampi nun ah kan tonmi a si. Bawipa kan i lawmhnak hi kan thlau tawn. Nang zong na thlau caan um ve lai i kei zong ka thlau caan um lai. lawm tuk, kan i hliphlau tuk, kan thazaang a tlung tuk. Zeizong vialte he a nuam in kan theih dih. Sihmanhsehlaw cu vialte cu an tlau i an tlau ko. Zei ruangah thlau khawhmi a si caah kan thlaumi kha si ko. Khrih chung i lawmhnak hi thlau khawh a si. Cucaah cun Paul nih Khrihfa hna, zumtu hna ca a kuat tik hna hin i ralring u, timhcia ding u ti a chim ṭheo. Ralrin a herhmi nun a si. Kan i lawmhnak a kan thlautertu thil tampi an um. Kan i lawmhnak a kan thlautertu thil tampi a um i na nunnak ah cu lawmhnak aan thlautertu thil phundang a si kho men. Ka nunnak ah cu lawmhnak a ka thlautertu thil phundang a si kho men. Cu chungah cun kan i khat kho hna lai lo. Sihmanhsehlaw kan rian cu zeidah a biapi? Kha lawmhnak te kilven ve kha cu kan rian a si. Cucu tu ah chim chap ka hun duhmi si. Kan i lawmhnak kan kilven le kan heh si. Kan i lawmhnak te hi kan kilven le kan humhak thiam a herh timi te kha Paul nih Filipi Khrihfabu sinah bia a rak cahmi hna si. Hihi kan relmi caang khatnak ah khan ka u le ka nau hna, Bawipa cun i lawm ko. Hmasa i ka rak ṭial cangmi nolh ṭhan kha ka, ka zenh lo. Nanmah aan humhaktu hna a si ti. Hmasa hi kong hi a rak chim len cang. Cu Khrihfabu ah kha Khrihfabu ah annih Khrihfabu zong a rak chim cang hna. Asinain a chim ṭhan. Ka chim ciami kha ka nolh ṭhan ko lai. Hihi chim hi ka zenh lo ti. Thil thar a si lo zongah ka nolh ṭhan lai. Zeicah? Nanmah an humhak humhaktu hna a si ti. An kilvengtu hna a si ti. An prevent tu hna a si ti khi si. An karkuaitu hna a si caah cucu ka zenh lo ka chim ṭhan ee ti. Cucaah cun hi lawmhnak te hi kilven le humhak a herhmi thil a si tiah kan chim khawhnak a si. Filipi Khrihfabu nih cu an i lawmhnak te cu an thlau lai ti a phang. Cucaah ralrin awk a simi thil tete kha pakhat hnu pakhat in a vun chimh hna. Hihi kannih ca zongah a si ve caah cucu vun zohṭi hna u sih. I pakhatnak ah kan i lawmhnak a kan thlauter tawntu thil hi Filipi cakuat zoh ṭhan u. Lenglei phunglam i bochannak hi a si ti Paul nih lenglei phunglam i bochannak hi a si ti. Hi bantuk lenglei a simi thil phunglam i bochannak nih khan zumtu kan sinak i kan i lawmhnak kha kan i lawmhnak te kha a kan chuh tawn i a hrawh tawn. Khrih nih kan caah zeidah a kan tuahpiak tinak in khan kanmah nih hin Khrih caah zeidah kan tuahpiak timi pawl hi kan vaivuanh i kha pawl kha kan i bochan deuh a si ahcun nannih nan i lawmhnak cu nan thlau ti. Khan nih khan nan i lawmhnak cu aan chuh hna ee ti. Khate kha a biapi tuk. Zumtu kan nunnak ah hin nifatin kan nunnak cu chia rih ko usih. Zarhpi ni nikhat suimilam pahnih pathum chung Pathian kan thangṭhat ṭinak hmanh ah hin Khrih nih kan caah zeidah a kan tuahpiak, Khrih nih ka caah zeidah a ka tuahpiak timi nakin keimah nih Khrih caah zeidah ka tuahpiak timi kong tam deuh i kan ruah paoh cu kan i lawmhnak kan thlau. Nihin i drama piahnak kong kan chimmi kha si. Drama piahnak kong kan chimmi kha lenglei thil kha si hna. Zeiti kan va piah zongah khan va piah ko usih. Cucu lenglei a si. Kanmah nih Khrih caah kan tuah ve ti kan i ruahmi thil khi a si. Kha bantuk thil i kan buai paoh le kha bantuk thil i kan thinlung kan hlinh deuh ko ah khan cun nan i lawmhnak nan thlau ke. Hihi kum thong in kan hmuh cangmi le kan ton cangmi thil a si. Zumtu sining pakhat zong a si. Minung kan si tikah kan rak kalpi chihmi le a si ko rua, a taktak a si rua tiah kan rak ti kan batmi te zong a si. Biakam Thar chung i kan hmuhmi hna pakhat cu tuchun i kan chimmi Judaism phung a zulmi pawl kha a si. Judah miphun a si. Biakam Thar chung kan hmuhmi hna Jew miphun. Annih cu Pathian plus rian a timi kha a si. Pathian plus rian timi kha a si. Nihin ah hin Roman Catholic Khrihfabu hi fek taktak in a rak dir. Fek taktak in a rak dir i vawleicung ah hin kha Khrihfabu pakhat lawng a rak um. Judah phung hi. Judah phung hi cu Judah phung thar chuahmi kha Roman Catholic cu si kan ti lai cu. Judah phung timi cu a dang pi khi a va si ve, a dang pi khi a va si. Sihmanhsehlaw kan i tlaihmi hi aa khat. Biakam hlun hi an i tlaih. Cucu Judah phung a si. Pathian plus rian tlawmpal tuah ve lo ahcun tuah ve lo ahcun ti a rak nungmi phung an si. Phungphai tam tuk an i tlaih. Hi lak ah hin Jesuh, Bawi Jesuh hi a rak chuak i a rak ṭhangmi a si. Bawi Jesuh cu Jew miphun a si kan theih dih ti. Jew phung chungah a rak ṭhangmi a si. Jew phung ning tein naukun an rak thianmi le an rak chanmi a si. Anih cu Jew a si. Jew nunphung ah a ṭhang. A ṭhang a zoh tikah khan a zoh tikah khan kha phung kha a si lo hi a si lo hi a rak ti hna tikah thah an rak duh. Lenglei mi a si lo, anmah mi a si, anmah chung mi a si tikah kha bantuk bia chim tikah an celh lo. Tisa pho an ruah. Jew miphun nih hin hi siangngakchia nih cun nan cawn nan kai theih zong nan theih ti lai. Jew miphun nih hin Talmud le Midrash timi an i ngeih. Cucu Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy timi Torah kan timi nawlbia timi panga kha rabbi pawl nih saya pawl nih bata an pian i an hrilhfiahmi cauk a si. Khakha cauk nih khan kan pum nih hin atu minung kan pum nih hin 248 members a ngei. Kan sam, kan mit, kan mithmul, kan mitlung, mithmul hmanh ah cung le tang te hmurka hmanh kan pum nih hin te 248 member a ngeih hna. Ti si cu mu. Kha ca i nawlbia kha an ser. Kha ca i nawlbia kha an ser. Cun kum khat ah ni 365 a um. Nikhat ca kha nawlbia pakhat an ser i nawlbia ah hrilhfiah kha hrilhfiah ti lai cu hrilhfiah kha 365 an ngei. Cucu Farasi pawl nih khan tlinh an i timhmi cu si. Khakha Farasi nih he tiah tlinh an rak i timhmi cu si. Paul nih hihi a palh a rak ti hna. Hihi a palh a rak ti hna thah an rak duh ve. Zeitindah a ti? Thil ṭhalo cang hnihnak le cang thumnak thil ṭhalo a tuahmi hna kha i ralring hna u. Hihi thil ṭhalo a tuahmi hna tiah a rak ti hna cu. Talmud le Midrash a rak zulmi hna kha thil ṭhalo a tuahmi hna hi i ralring hna u. Nan cuarpar nan i tan awk a si a ti pengmi uico hna kha i ralring hna u ti. Uico ti a rak auh hna. Uico ti cu kan duh cio a fak tuk cu mu. A fak tukmi si. Cualing nih kan kawipa si Cualing ṭheo ka lung a chuak. Cualing nih capo cauk te a chuah i biaruahnak khuachia le hin message a vun ka kuat. Tuzing kan dang a vun ti hi can message te khi oh a ṭial. Uico le minung biaruahnak a relmi zong an um lai cu. A theimi nan um. Uico nih hin uico nih hin te aw minung nih hin santlai lo ah uico le minung biaruah in minung nih hin zeitindah a si hi minung hi uico nan i ti caan kha zei tikah dah nan ti a ti. Aw hi ma san a tlai lomi san a tlai lomi uico kan hei ti ko hna. Aw si maw ti kannih zong hi uico khua kan sak ṭi tikah hin a cheukhat uico hi minung kan ti ve hna ti. Aw si ma zei bantuk hi dah minung nan ti hna ti cu a depdemi a zermi. Ui a lo lomi khi minung kan ti ve hna ti si. Uico timi te hi minung nih kan i phahsak. Asinain uico hi minung timi he an phahsak tuk ve ti si. Uico hna cu Joel ṭialmi kha an hmu ve lo pawl nih uico hna Cuarpar tan taktakmi cu anmah kha si loin kanmah hi pei kan si cu a ti. Tutan i ka rak i tlangtarmi te a ngan pathum a hme pathum kha Khrih chungah aa lawm zungzalmi zumtu Pathian Thlarau thawngin Pathian a bia i Khrih Jesuh he aa pehtlaimi nunnak ah aa lawm i ti. Kan i lawmhnak cu khoika dah a si? Pathian Thlarau thawngin kanmah thawngin a si lo. Pathian Thlarau thawngin Pathian a bia i Khrih Jesuh he aa pehtlaimi Khrih chung i nunnak ah aa lawmmi a si. Lenglei phunglam aa bochan lomi kanmah hi kan si tiah biafak ngai kha a rak chim. Cucaah Paul nih kha an rak duhnak hi si. An maw bak ve lo. Kan Khrihfabu chung i kan bylaw hmanh an vun doh thluahmah an vun thlen thluahmah ahcun thih a ngamhmi zumtu kan cu. Cucaah cun cu phung ei ti a rak ti tik ah an celh bak lo i Paul cu a donghnak ah hngawng zong an rak tan ve. Amah nunnak kha tahchunhnak a pek. Paul nih amah nunnak kha tahchunhnak a pek hna i lenglei thil bochannak nih Khrih chung i nan i lawmhnak hi aan chuh khawh hna i a hrawh zong a hrawh khawh tiah amah nunnak kha tahchunhnak a vun pek hna. Zeidah a chim chap ti si ahcun a ngaingai ti ahcun a ti. A ngaingai ti ahcun timi te cu khi biafak ngai khi si. Ti chim ka rak duh ko nain ka chim lo dawkaw atu ah hin kaan chimh hna hi a timi te khi si ko. A ngaingai ti ahcun cu bantuk thil hna aa bochan khomi ka si ve ko ti. Cucaah cun dawkaw phung ning loin an ka hrem a timi kha phung ning zan khat na kan chimmi phung ning loin an ka hrem caah hin kaa fah sak khun a ti. Anmah miphun a rak si cu. Ngaingai ti ahcun cu bantuk thil hna aa bochan khomi cu ka si ve ko. Lenglei phunglam kaa bochan khawh a timi an um ahcun cu bantuk ti khawhnak cu tam deuh chinchin in ka ngei ti. Zarhkhat ka si ah cuarpar tan ka si. Ngakchia nih cuarpar tan cu an thei maw? Nan theih ti, nan theih te lai ti. Zarhkhat ka si ah cuarpar tan ka si. Chuahkehnak lei in Israel mi Benjamin phun Hebrew mithiang ka si. Judah mi nawlbia zulhnak lei ah Farasi ka si a ti. Farasi a sinak le Talmud le Midrash a rak tlinh dihmi a sinak te kha a vun char i a vun chimhnak hna a si. Cucaah cun Paul nunnak kan zoh tikah hin ti Paul nunnak kan zoh tikah hin phung lenglei phung hi kan chung i a nungmi zumhnak nakin kan chung i a nungmi Khrih Thlarau a kan hruainak nakin a biapi a chiami zumtu kan si ahcun kan kan i lawm lo ti kha si ko. Kan i lawmhnak ti kan thlau. Cucu te cu a si leng a si lengmang. A hme le a ngan deuh le aa phundan deuh lawng a si. Cucu kan si maw si lo, atu ah hin kei hi lawmhnak cu a thlaumi ka si mi si lo. Aa lawmmi ka si maw si lo timi te kha vun i zoh ṭhan hna usih. Tuah tawnmi phung cu kan ngei cio. Tuah tawnmi phung hi kan ngei cio. Kan ṭhannak, kan innchungkhar ah tuah tawnmi phung kan ngei cio. Chungkhar in maw Annih innchungkhar nih an tuahmi phung le annih innchungkhar i an tuahmi phung khi aa khat dih lo. Aa khat hna lo. Cucu minung kan sul a sullam kan ngeih tuknak le nihin i kan chimmi ahohmanh aa lo lo i kan sernak unique kan sinak te si. Kan i lo bak hna lo. Kha kan phung tete kha um cio i ti sorry tuk simi balte cu khual kan vun i tlun tik hna kha nan phung te kha a rawk. Khan phung te kha a rawk ceu. Cu tik caan ah kan i timi phung te kha kan hrawh. Cu bantuk nan ei tonmi te kha kan hrawh i khual hi mi sorry ngai kan si. I ka ṭhalo chim ka duh lo ti kha maw? Cucu kan hrawh. Cu bantukin Khrihfabu zong nih hin phung a ngeih. Hitin i hruai usih, hitin umṭi kalṭi usih, record kan i tuah hna, kan i chiah hna. Khakha lenglei mi kan rak luh tikah kan in hrawh piak hna. Cuti cu a hoi ṭhan. I tuah tawnmi phung hi kan rak i ngei cio, kan rak i ngei cio. Atu ah Khrihfabu kip zongah tuahmi phung kha ka ngei cio hna. Nihin zumtu kan nunnak ah kaa lawmh tukmi le thluachuah sungbik ti ka relmi cu ramdang kan rak phakmi le hmun kip, kaa kip, background kip i Khrihfabu pakhat i Pathian kan thangṭhat ṭi khawhmi hi si. Hihi vancung muisam cu si ko. Vancung muisam cu hi si ko. Vancung hi zeidah si te lai ti ahcun keimah ka fian mi maw? Vancung ah hin ahohmanh kan i thei ti lai lo ti si. Mah ca cun kan i cah tik zong hin i ralring deuh hna usih. Kan i thei ti hna lai lo, ka nupi si ka va si timi hi kan i thei ti hna lai lo ti si. Asinain kan i thei ko rua lai ka ti. Kan i thei ko rua lai ka ti. Kan i thei ko hna lai nak khin kan dihlak te i kan focus khi lianngan bik bawi a si cang lai caah khan focus pakhat lawng kan zoh hna lai kanmah kha kan i thei hngal ko hna lai ti. Kanmah khan kan focus kho ti lai lo. Cute cu kei nih vancung ram sining kaa fiannak te khi si. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih a pennak kha vancung pennak a tlung cang a ti tikah hin kan dihlak tein kanmah le kanmah kan i focus ti lo, kan i zoh tuk ti lo i Bawipa kan focus khawhmi mi khi cu a pennak chung vancung pennak cu a rum tukmi si tikah cute cu kei nih ka fian nih ka hmuh khawh. Atu ah tuanbia nih a kalpi i tuanbia nih a kalpi Kawlram ah hin Mirang pa Baptist a simi pa a rak phan. A rak phan i amah nih thawngṭha a chimhmi hna, a phanhmi hna cu Baptist an rak si. Mizoram ah Presbyterian a simi pa a rak phan i amah nih a phanhmi hna kha Presbyterian an si. Cun innchungkhar ah cuticun cuticun a phunphun khan kan i dang cio hna. Ka ruah ṭhan tikah khin Baptist Khrihfabu i ka rak ṭhan ning hi kaa thimmi zong si lo, ka hngalhmi zong si lo i atu chun i kan chimmi nuhrin sinak he khan a vai lo ko. Ka thei lo, ka chuak i ka nu pachung ka chuak i Baptist ka si zong thei lo, ka ṭhang ka thei thei lo, ka lung a fim bia in kan phanhpi an kan cawnpiak. Baptist zumhnak hrampi an kan cawnpiak i aw Baptist nan si nan ti ma cu si ko. Kha bantuk in background phunphun i kan um hna. Salomi pa nih tianzan ah kan chim i amak taktak ka timi cu an innchungkhar khar ah hin UPC a simi an pu a rak phan. Ka pu hi Laiphung a rak biami si a sam can in aa chet i kha Khrihfa phung an i luh hau. Cucaah cun na sam i riam na zupu hrat ti a ti kan rak khui a chet lio ah ti. A rak phanhmi hna nih khan Khrihfa nan si a herh timi kha an rak cawnpiakmi hna. Sihmanhsehlaw a rak phantu kha UPC an si tikah UPC Khrihfabu ah khan an i tel. Kha chungtel kha an si, kha chungtel an i pum. Mi cheukhat khati khan phung kan um cio hna. AG Methodist kan rak um cio hna. Cu kan ṭhannak nih phung tete an ngeih cio. Phung tete kan i ngeih cio. Khakha kan siarem bikmi zong a si. Zeicah habit a si ko cu. Ziaza te le a cin te khi a rak si ko cu. Ti cu kan rak ṭhang cio hna. Sihmanhsehlaw hika khakha i pumh ṭi ding, thangṭhat ṭi ding hi kan hruaitu vialte nih khin an duh dih, an i tim dih. Sihmanhsehlaw Laitlang ah cucu kan rak tuah kho lo. Laitlang ah cucu kan rak tuah kho lo. Cucu kan i zuam le mi hruaitu nih an rak kan zuam piak le nih kan rak tuah khawh lomi kha hi ram ah hin automatic bak in kan rak tuah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Bawipa a ṭhat tuk ning hi. Khat tluk i an i zuammi thil kha dawh kannih cu zuam hau lo tein kan ṭhut ṭhap hmun kan dir hmanh ah automatic in kan thangṭhat ṭi hna cu. Cucaah cun kan focus mi hi Bawipa a si maw si lo ti i check a biapi tuk. Kan rak i putmi phunglam tete ah kan focus sual a si ahcun kan lak ah hin remlonak, rualremnak te kan ngeihmi khau khawh a si, lawmhnak te hi khau khawh a si. Cucaah cun kilveng uh a ti, humhak uh a ti duhnak a si. Na hawipa pakhat kha Hallelujah ui sarih le ui 20 aunak Khrihfabu ah a rak ṭhang. Cu tikah kha Hallelujah au kha an i ca a thaw tuk. A thinlung tak a va um ah um lo ah cucu Bawipa nih a hmuh, amah nih aa theih. Sihmanhsehlaw kha a tuahmi thil te nih khan a nunnak ah diriamhnak le lunglawmhnak te a pek. A rak ṭhannak te si. Cucu a tuah i ti Na hmuh i na tuah bal lomi thil a si tikah khan na khuaruah a har ko le chikkhat. Asinain background dang i a rami a si ti kha van theih piak hen. Kha chungah a ṭhang ti kha van theih piak hen. Cun tuah hna usih aan ti a si zongah khan na sunghnak a si lomi, aan hnorsuangtu zong a si lomi ti Sipuai tuah i sungh phun zong thil pakhat a si lomi thil a si ah khan cun na unaupa na unaunu a lung diriamhnak aa lawmhnak te a si ah khan cun nang zong nih khan tuahpi ve. Cucu nan ṭhatnak i hrawm u law nan ngaihchiatnak i hrawm u timi te ah khan a va lut. Kei cu khakha luhmu ye a ka ti, luhmu ye ka ti piangmi kha si ko. Nangmah na nun ah um ah siseh um lo ah siseh cucu nang nih naa thei. Luhmu i ruah te ah khan tuahpi ko he. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in daite a rak ṭhangmi Khrihfabu ah daite ka ti tikah minung thongkhat thonghnih kan i pum. Pulpit khi lamhlat in kan hmuh. Pulpit cu a ṭih tukmi kan si. Pastor te kha kan ṭihzah tuk hna. Huham an ngei tuk, rumra an ngei tuk tikah pulpit cung kai i ka chim cu chim lo. Pumh dih hnu i pulpit hram tiang va kal hmanh khi a ṭihmi kha kan rak um i cuti cun a nung a ṭhangmi kan rak um ve. Kha bantuk nih pulpit an rak kai tikah therh le phang tein hei tiah biaden kan tin he tiah an chim i sarem lo te an um tik zongah khan khoika in dah a rak a ṭhan timi te kha rak theih piak ko hna. Cucun na siarem lonak te zong zei ruangah a cit pakhat kha an rak si kan rak ṭhannak hna kha a dang cu kha tikah khan na unau pa na unau nu nih a saremnak te ah khan sarem i zuam. Kan i timh khi a hau. Cu lo ahcun kan hi hika kan sining ah hin kan lunglawmhnak hi thlau khawh a si. Kan i rualremnak hi thlau khawh a si. Cucaah cun khoika dah an rak timi te khi theih ti hna usih. Hihi cu tuah tawnmi phung khi an rak si hna. Kha tuah tawnmi phung te kha nan tuahpi hna lai i nan i zoh lai i nan kal ṭi hna lai, nan um ṭi hna lai, nan lut nan chuak ṭi hna lai i a taktak a simi thil kha nan i hrawm kho lai. Amen. Pakhat kha nan i hrawm kho. Khrihfabu ah nihin ah Khrihfa hlabu timi um. A luan ciami kum zongah an phuahmi um. Ti atu ah chanthar hla kan timi tuchan i an phuahmi hla an um. Music aa dang, solfa aa dang, a phunphun in aa dang. Sihmanhsehlaw a hrampi zeidah a si timi te kha zoh piak i thiam hna usih. Fanny Crosby nih nihin ni kan chimmi a mitcawmi nu nih a mit a cawtnak chan chung i Pathian dawtnak a theihmi a nun aa tel ti lomi tette a khannak te kha bia in a ṭial. Bia in a ṭial. Bia in a ṭial i cucu solfa bu nih hla in kan rak sak. Minung pakhat i a tette khan chan te khi si. Tuchun ah hika a ṭhumi kan fanu te nih tahchunhnak tahchunhnak ah ti tahchunhnak ah vei nih Asi. Asi. Azi a ngakchia bik te. Azi nih a nunnak a ummi thil te kha. Bawipa kan dawt tuk, nangmah lo cun ka kal ngam lo, nangmah lo cun ka si kho lo tiah a ṭial. Mah te kha chungkhar nih an buaipiak hla an rak sak. Tikah an rak sak ve. Annih nih Khrihfa hlabu zong kha an thei bal ve lo. Nu le pa zong nih kan chim hna lo cu. Hi Khrihfa hlabu nih hi tuanbia a ngei i mipa pakhat minu pakhat i a tette khan si zong kan chim bal ve hna lo cu. A theih zong an thei bal lo. Hika a chuak, hika an ṭhang. Tikah a zi nih kha bantuk te a rak ṭial. Ngei lo awk ṭha lo Jesuh. Ngei lo awk ṭha lo Jesuh a rak ṭial ve tikah an sak. Khakha mi pakhat nih a nunnak kha a rak temmi te, a ṭhatnak le a dawtnak te, tette a khannak te kha si ding. Cucu hla i kan hun sak tik zongah khan an tette khan chet a si timi te kha hngalhpiak khawh a si ahcun na thiam lo zongah khan kha chungah khan amen kha na Paul nih amen pakhat a si ko ai ti, tipil pakhat a si ko ai ti, thlarau pakhat a si ti pakhat chungah kan um timi nun te kha kan i fian cikcek ko a si ahcun kan kilven thiam ko a si ahcun ti lawmhnak te hi kan ven khawh ko lai. Tuah tuanmi phung, cuarpar tannak te tipil innak Atu i ka ṭial liomi hi PhD dissertation ka ṭialmi tipil innak kong a si. Tipil innak kong hi ka theih tuk rua tiah ka rak rel. Keimah zong tipil inmi ka rak si. Hakha i Lungbiakinn ah khin. Tipil innak kong hi ka theih tuk rua tiah ka rak rel. Atu hi tipil innak kong ka ṭial tikah khan ka theih lo tukmi kha ka vun ka vun i fiang thluahmah. He chet ka zoh tipil innak kong aa ṭialmi Baibal ka rel hna, hrilhfiah ka rel hna. Mi pakhat nih a ṭialmi ka rel ka zoh tikah hin tipil innak kong hi kei kha ka rak thei ti lo. Kei kha ka rak thei ti lo. Tu hi a donghnak lei ka vun phan i tipil innak kong hi fian lo bupi bak dongh ko lai. Cu tikah cun Bawipa hmai ka kun hau. Zeidah a si timi kha ka theih hau. A taktak a simi thil kha ka theih hau. Tipil innak kong zong a phunphun um cu Johan tipil innak, Bawi Jesuh Khrih tipil innak, Jesuh Khrih min in tipil innak, Pa Fapa Thiang Thlarau min in tipil innak a phunphun um cang. E ka theih rua ka timi ka rak theih ṭung lo ti si cang. Atu hi cu sining ah cun ka um. Khrihfabu nih thlacamnak rak ka bawm u. Atu i ka ṭialmi ca te hi tukum ah hin dih ka duh ngai. Ka ṭialnak a sau tikah cucu tlamtling tein fiannak taktak he Bawipa i cawnpiakmi fiannak taktak he ka lim khawh ve nak hna Khrihfabu zong nih thlacam ka bawm ve ti kha ka vun in cah hna. I tuah tawnmi phung kha an si ko. Bawipa zanriah hei ti bantuk, nau thlacamnak ti bantuk tuah tawnmi phung tete kha an si. vun tuak taktak hin cun kan tuahmi khi ti Khrih nih kan caah a tuahmi kan ruat lo pinah kannih nih Khrih caah kan tuah kan timi khi Khrih caah hmanh khi a va si maw si lo timi khi ruah ṭhan a ngai. Cu ruang cun Kawl holh i zahan i kan chimmi adika le tamania timi thleidan kha khate kha a biapi tuk. Bible kan rel tik zongah zei khi dah a mum zei khi dah a hawng khate kha hmuh kha a biapi tuk. Kha bantuk kannih Khrihfabu chungah cu bantuk cu kan rak tuah i kan rak ṭhannak a si ti bantuk kan ṭanh tuk sual a si cun khi lawmhnak hi kan thlau lai i kan minung hawi he lunglawm te khuasak ṭi nun ṭi kha cu duhsa duhsa in a dih tawn. Cucaah cun i ralring hna usih. Cun phun sinak kan ṭanh tuk tikah hin lunglawmhnak a thlau. Phun sinak kan Paul nih zeidah a ti? Benjamin phun thiang ka si ti. Benjamin phun thiang ka si ti. Saul Israel miphun hna nih a hmasa bik an rak thimmi siangpahrang hi Saul a si. Saul hi Benjamin phun a si. Annih nih phun thiang an si. Miphun thiang ti. Phun tiah phun thiang ka si ve ko. Ti bantuk lenglei thil rak ṭanh tuk hna. Kannih cu Jew phung kan si an ti. Jentail mi nangmah le keimah bantuk te Jew miphun a si lomi paoh kha Jew phung ningin cuarpar tan nan herh tiah an rak ti hna i Khrih kha an hngalh i Khrih zumtu zultu an si bu ah khan Khrih plus rian timi te kha Pathian plus rian an ti chih tikah a si nan hngalh kan in cohlan hna nan nan tuah chih ding a um timi an chap chihmi nih khan nan lunglawmhnak hi nan i rualremnak a hrawh ti caah Paul nih hi an do. Cucaah cun kan nih cio zong kan tuah tawnmi khi kan phun sinak te mu oh cu Khrihfabu phun cu kan si kha Khrihfabu phun cu kan si asiloah bal kan nu hrinnak zong te nu hrinnak in cu phun kan si kha phun kan si timi a ṭhawn tuk sual ahcun hihi i ralring u a ti. Biaknak le bu kan ṭanh tikah biaknak le bu kan ṭanh tikah hin kan lunglawmhnak hi kan thlau. Paul nih Hebrew mi Hebrew i an biaknak atu i kan chimmi kha phung kha Judah phung kha nan ṭanh tuknak nih hin thil nan thlaumi dawh a um cang hi a ti. Jesuh Khrih nih hin bu a rak dirh lo ti cu ho nan thei. Bawi Jesuh Khrih nih bu a rak dirh lo cu Khrihfabu timi zong hi an zoh hna i lenglei mi nih Antioch khua ah an i pum thla an camṭi an zoh tik hna ah Christian an rak Khrihfa an rak ti hna. Oh Khrih i a fale pen si hi an rak ti hna i cucu si ko. Cu hnu ah Jesuh Khrih cu vawlei cungah hin ti rian a rak ṭuan caan hi kum zat a si? Kum thum te si. Hi kum thum te hin bu zong a rak dir lo. Zei phung hmanh zong a rak ṭial lo, zei Baibal zong a rak ṭial, zeihmanh a rak tuahmi khi um lo. An hmuh hna i Khrihfa cu chung i a chuakmi a ṭange kan si. Kan hram kan hi i fian. Atu ah Chin Bethel Church Khrihfabu no te kan si tikah hin a hramthawk te kan si tikah hin tianzan kan chim kha Khrihfabu hi zeidah a si timi te hi a hramthawk te kan i herh. Khrih pum a si. Khrih pum a si. Inn a si lo, kanmah kan si lo, Khrih pum a si. A kan zaangfah caah hin a pum a ṭengmi si ve ding kha kan sianh. Nang le kei hi chungah hin kan um. Khrih nih a pum hi a dawt tuk i nunnak pek tiang a dawt. Nangmah nih hehchet tiah ṭanh hlah. Khakha na lawmhnak a thlautertu thil a si. Cucu Paul nih ṭih a nung tiah hika a chim lengmang mi hna a si. Amah nih herh a timi te khan a ven ko lai. Nan kan fahter sual a si ahcun a herh a timi in a tuah ko lai. Zeicah kan taksa a fah i kan duh lo a cawl ko lai. Amah tu cu cawlter ko hna usih kan tinak kha Biaknak le phung kan ṭhen tikah Jesuh Khrih nih phung a rak der lo, zeidah a tuah? Pehtlaihnak pakhat te kha a rak ser. Jesuh Khrih nih a rak tuahmi hi pehtlaihnak pakhat te kha a rak ser a si. A pa kha a hlan ahcun ka pa a ti, ka pa a ti i atu ahcun nan pa a kan ti. Ka unau nan si timi pehtlaihnak ti khi a rak ser. Cucu te cu a rak tuahmi si ko. Cu ruangah cun kannih zong hi Khrihfabu chungah hin tinhmi pakhat ah zumhnak pakhat ah kan nunṭinak hna hi kan ser a herhmi cu phunglam ṭhaṭha kha si. Pehtlaihnak ṭha ser te khi a si ko. Kan i pehtlaihnak ṭha ser a si ahcun kan i pehtlaihnak hi a ṭhat a si ahcun i theihthiamnak nih a zulh. I zawnruahnak nih a zulh, i zaangfahnak nih a zulh cang. Pastor pa pakhat hi Khrihfabu he aa pehtlaihnak a ṭha tuk ti si. Kan Khrihfabu pakhat um pastor pa pakhat hi a pehtlaihnak hi a ṭha lo tuk ti si. Aa kom thiam lo. Khattelei cu pehtlaihnak kha a ṭha tuk. Aa pehtlaihnak a ṭha lomi pa hi a ding fel tukmi si. A ding a fel tukmi, a din tuknak ah hin a kal hmenh ah hin hiti bak hi a kal mi si. Pehtlaihnak ṭha a ser lo tikah khan cu pastor pa nih cun Baibal cauk te a philh sual nikhat. Sual an phawt, an chim, an ti, an vun khat tuk i a dingmi nunnak hmanh khan thil ṭhalo tam tuk a chuak. I an tuanbia chim ti cu sau sung. Khattelei pehtlaihnak ṭha a sermi pastor pa kha thli tein dir ding hmang ti si. Kha bak kha khattelei nih khan rak hmuh. Asinain pehtlaihnak ṭha tuk a rak ser tikah khan an theihthiam tuk i an ngaihthiam tuk. Ziah minung pei si ve cu thisa ve ve cu a poi ṭung lo an ti an ngaihthiam i khatlei an khua ah khan khatlei cu senior pastor nih an pek si. Kha bantuk pehtlaihnak ṭha ser a rak biapit tuk hna ti. Pehtlaihnak ṭha ser kha Jesuh Khrih nih a rak i thimmi zong si, an tuahmi zong a si. Khrihfabu chungah Khrihfa hna i kan rian cu pehtlaihnak ṭha ser a si ko. Cucaah cu nizan ah tihni ah kan chimmi kha kan i pehtlaihnak ka theih cang. Lunghmuh i sullam hi pehtlaihnak hi si. Pehtlaihnak ṭha a rak ser i pehtlaihnak ṭha kan ser a si ahcun kan i theithiam hna. Kan palhnak te zong khi ah a phung si ko nih cu. Kan i theithiam hna lai. Pehtlaihnak ṭha kan ser a si cu kan chim sualmi zong a chim sualmi si tiah kan i theithiam ko hna. Pehtlaihnak a rawh cang hnu cu a ṭha ṭha kan chimmi zong kan i koih piak dih hna lai. Khi khi cu a paw cua bak si, khi cu a cua bak si. Kan i koih piak dih cang hna lai. Cucaah pehtlaihnak ṭha ser te khi a herh tuk i kan Bawipa Jesuh Khrih nih a tuahmi pehtlaihnak ṭha ti a si timi te kha rak philh hna hlah usih. Chin Bethel Khrihfabu hi chungah hin kan nih kan tuahmi cu kha pehtlaihnak ṭha ser kha si ko seh. Khrih Jesuh kan Bawipa hi pehtlaihnak ṭha amah nih a kan serpiak cang. Kan chungah fa kan sinak kha Thiang Thlarau in amah kan khan atu ah kannih cu kan karlak ah hin kanmah le kanmah karlak ah pehtlaihnak ṭha ser khi a si. Cucaah cun sum a herh caan cun rak sum ko. Sum a herh caan cun rak i sum ko. Na hnakhaw a phan in na lu a liam zongah a herh a si cun chim lo khan rak um ko. Aw kha bantuk kha kha bantuk nih pehtlaihnak ṭha kha rak ser. Cun phungphai kan ṭanh tuk tikah hin kan i lawmhnak kan thlau. Nawlbia zulhnak ah hin Farasi mi cu kan theih ṭhan hna. Farasi mi hi an min thang ngai. An min thang taktak kan chim peng hna. Ti a fiang sisai lomi zong kan chim hna, a fiang pahmi zong nih kan chim kan chim peng mi hna. Ci kan nek ngai hna cu. Nek awk an si lo, a fel a fel tuk mi an si. Zeitluk in dah an fel ti si ahcun nawlbia pahra bak hi an lak i nawlbia pahra hi an lak i phung hi 619 an ser. Kha phung 619 an cantermi kha an tuah. Cu nih cun an nunnak hi a rak uk hna. Khakha Paul nih a rak hmuh tikah a si lo tiah a rak ti hna. An felnak kha rinh awk a ṭha lo ti. Hihi ni khamhnak si lo hi. Jentail mi pawl kha Khrihfa an si tikah kha lio ahcun Khrihfa cu a rak um lo cu. Cu sining aa hrawm, cu phung aa hrawm ti rumro an rak ruah hna tikah hi nan tuak, hi nan tuak, hi nan tuak, Bawi Jesuh Khrih rian a zultu hna an kut an i ṭawl lo. Bawi Jesuh Khrih nih lenglei a si lo i a thurmi chunglei a si te a rak ti hna thla an rak duh hlei kha. Phung a ṭanh tukmi, a ding a fel tukmi nih khin midang theihthiam piak hi a har ṭhan. Khakha na theihthiam hna lo. Cucu Paul nih hi nih hin nan nunnak aan rak hna i a ṭemtu aan ṭanṭawn hna hi tiah a rak ti hna i phungphai kan ṭanh tuk tikah hin phungphai cu kan ngeih ding a si Khrihfabu ah. Kan ngei zei ruangah lenglei caah phung a herh. Phung ngeih lo cun motor zong lawng a si lo kan thi te cu. Phung ngeih lo cun lamkal hmanh hiti ke le orh harnak kan tong dih len cu a si kho lomi a si. Cozah nih phung a ser, innchungkhar nih phung kan ser, Khrihfabu nih phung kan ser, cucu a herhmi a si. Sihmanhsehlaw kha phung kha i ṭemṭawnter hlah u. Thihnak nunnak kong a chuah tikah dawtnak kha cu phung cungah cu um seh. Thihnak nunnak kong a chuah tikah, ṭhencheunak kong a chuah tikah cu phung cu minung cungah um seh. kha Paul nih a rak dirpimi si. Cun min lak asiloah ti mah thangṭhat kan kawl tikah hin mah thangṭhat kan kawl tikah hin kan i lawmhnak te kan thlai. Atu ah tuan deuh ka chimmi Khrihfabu pakhat nih a rak i ratpimi phung te kha bupi kan um cik hna tikah a tuah tikah na tuah kho. Alpha nih kan Khrih kan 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 ṭhannak phung si lo. Na tuah khawh lo tikah khan ka tuah kho lo ti tiang lawng kha kan stop hrimhrim hlah. Zei ruang dah ka tuah kho lo timi te kha i check ṭhan peng. Zei ruang dah ka tuah kho lo timi te kha vun i check la ti. Zeidah a si timi te kha Bawipa nih an hngalhter ko. Keimah a timi timi kan chimmi te kha a si na hngalh lai. Uahnak te a si kha na hngalh lai. Nawlngeih duh lonak te a si kha na hngalh lai. Ziahmah mi pa tuahmi cu na hei tuah hnga. Ziahmah mi nu tuahmi cu ka hei tuah hnga timi mihring hlun sining te a rak chuakmi te kha khate a si kha na hngalh ko lai. Cucaah minung hi kan keimah timi kan chimmi khan min lak asiloah thangṭhat kan i kawl tikah hin ti ah soi awk lo ka um ko ti bantuk Khrihfa upa ka si bantuk in soi awk lo si ka zuam ko ti bantuk te kan nunnak a rak luh sual. Cun ah pum ka phil ko ti bantuk te ti rian zong hin kaa pum pe tuk ko chuan a herh ah ka chuang ko Kha bantuk tete kha ti an ṭha tuk, an ṭha tuk. Sinain kanmah nih kan hngalhmi si lo mi nih an kan hmuhmi tu kha siseh. Cucu mah thangṭhat kawl duhnak. Kha bantuk te nan nunnak hi a luh paoh ahcun keimah timi cu Pathian min a si kan ti kha. Cucaah cun keimah nih ka tuah, ka fel ko, ka ti ko, ka ti, ka ti, ka tuah timi thinlung hi a vun luh sin Satan nih hmunhma lak cang. I na lungthin kha nihin ah ṭha tein Na lungthin kha ṭha tein veng tuah, cuka hmun cu nunnak cerhti a um a timi lungthin ruahnak a biapitnak kha nihin ah kan chim hna i cuka te kan ven lo i zeidang a chuah sual a si ahcun kannih cu kan sung. I Bawipa hmai ah khakha hmaklaknak a relhmi an rak si lo. Hmaklaknak a relhmi an rak si hrimhrim lo. Rom 14 17 ah zeicahtiah Pathian pennak cu ei le din menmen hi a si lo ti Thiang Thlarau pekmi dinnak le daihnak le lawmhnak tu hi a si deuh. Pathian pennak chungah a nungmi kan nun ah nihin zongah zeimawzat cu kan chim. Zeidah an si? Kha bantuk menmen kha an si lo. Kha bantuk menmen kha an si lo. Kha na tuahmi kha cu naa lawmh tuk ruang i Pathian fa na si ruang i Pathian dawtnak na theih ruang i naa lawmh tuk ruang i na va tuah chihmi tete an si. Naa lawmh tuk ruang i a chuakmi a si ko an si. Hi ka tuah ahcun hitin a si lai ruahchannak hna seh. Naa lawmh ruang i na tuahmi si hna seh ti kha hika i kan tuahmi a si. Thiang Thlarau pekmi dinnak, daihnak le lawmhnak tu hi an si deuh a ti. Pathian pennak ah a nungmi hna kan nun ahcun dinnak nun ti, daihnak nun, lawmhnak nun ngeih kha cucu kan ngeih lo i kan thlau a si cu nun hi check ṭhan lengmang le i tharchuah ṭhan lengmang a herh. Cun lawmhnak, kha lunglawmhnak te kan thlau nakhnga lo. Pahnihnak ah a miak ah kan ruahmi thil hi i check lengmang a herh. A miak a si ti kan ruahmi thil hi check lengmang a herh. Caang sarih caang riat ah zeitindah kan peh ṭhan? Sihmanhsehlaw cu thil vialte cu ti hlan ah a miak ah an ruahmi kha Farasi a rak sinak, Benjamin miphun a rak sinak ni zeizat a ti zarhkhat a si cuarpartan a rak sinak kha vialte kha Sihmanhsehlaw cu thil vialte ka ca i miaknak ah rel khawhmi hna cu Khrih ruangah sungh ah ka rel dih hna. Cu lawng cu an si lo, a dang vialte zong kha sungh cikcek ah ka rel dih hna. Ka rel hna. Cu thil hna nakin a sung deuh tukmi ka Bawipa Khrih Jesuh hngalhnak ruangah cun sungh cikcek ah ka rel hna a ti. Khrih cu ka co khawh nakhnga le amah he cun kan i pehtlaih khawh nakhnga amah ruangah cun zeizong vialte hi ka hlonh dih hna. An dihlak in hnawmtam ah ka rel hna ti. A chimmi vialte pakhat a si ko sinain a fehter, a chim ṭhan, a fehter. Cucu a fehnak dirhmun kha ka ngeihnak te kha a rak hmuhsak. Hi a miak i kan relmi thil hi a miak ah kan ruahmi thil hi i check ṭhan lengmang a herh. Laimi sining ti cun Laimi kan sining ah hin zumtu kan si ti khi kan chim ṭheo. Laimi cu zumtu kan si. Laimi cu Khrihfa kan si. Cucu hopoh nih nan theih. A theory kha si ko. A theory te khi si. A taktak a chungru kha na zoh a si ahcun zeidah a si ti kha na hngalh ko. zeitluk in dah zumtu kan sinak le kan nunnak he aa ṭhen ti zong kan hmuh. Zumtu kan si kan ti buin zeitluk in dah kan zumhnak le kan nunning aa ṭhen ti kan hmuh. Cucu Pathian bia he aa ralkah tukmi si. Cucu Pathian duhmi a si lo. Lihchim lihchim in hmuhmi miaknak tam tuk kan kawl ti kha kan hngalh lo. Kanmah miak duh ah lih hi vui tam tuk kan chim i cu lih cu kannih nih min kan bunh hna i lihnak, lih rang, lih hring, lih sen min kan bunh hna i kanmah tein khan thian kan i chat. Sinain Bawipa hmai ah cun an i khat dih. An i khat dih. Hihi ngol le chah a herhmi miak pawl ning si. Cucu Paul nih sung ah ka rel hna, hnawmtam ah ka rel hna ti kha bantuk pawl kha kan nunnak ah hin kan ngol le kan chah a herh ning si. Kan fanu hna caah, kan fapa hna caah, techin fapa hna caah thluachuah a hammi miphun, thluachuah a hammi zumtu kan si ti a herh ngai. Ka nu hi kan i chawnh tikah ka chimh ṭhen. Kan pi le kan pu nih hal awk zong an rak kan theih lomi Lai phung i an rak nungmi, zu an rak dahmi, sa an rak thahmi ka nu ngakchiat lio chan tiang ka pi le ka pu Lai phung nung ve mi si. Kha bantuk vialte an rak theih lomi ti nihin ni ah an fale vialte zu a duh tukmi kan si dih hna. Kha bantuk kan pi le kan pu nih chah piak awk le hal piak awk an kan theih lomi ka pa zong nih hal awk a theih lomi thil a tam tukmi kha nihin na kan nunpi rih ti hin kaa lung tuk i thluachuah hi hak kau tak in kan hal piak kan chah piak hi pi nih hal lomi pu nih hal lomi pa nih hal lomi nang nih na kan hal piak ti herh cang tikah hin mihmu Pathian cu kan caah hringtu kan nu a si ti khan khi bantuk vialte na kan chah piak ti herh kha bantuk vialte kha Chahpiak cun thluachuah hal piak herh kan nu ka chim ka chim cang. Cucu chah herhmi khi kan si. Kan theih lo kar te ah khin ka kaw. Kan nunnak le kan zumhnak a rak i ṭhen i Bawipa lunglawmhtertu zumtu kan rak si lonak nih khan kan nun hi tam tuk a hrawh i kan nun ah hin kan duh na lo lo i kan comi thil, thil ṭhalo kan zunmi thil a tam tuk cu. Cu vialte cu chah herhmi thil kan si. Kan fale chan ca tiang kan ruah a herh. Atu kan chan ca lawng kan ruah a si ahcun a poi lo kan hei ti khawh men. Hmailei kong khi kan ruah khi a herh. Hmailei kong khi kan ruah khi a herh. I ṭih awk hi kan ṭih lo i ṭih lo awk kan ṭih. Tanghra camipuai kan phi na rak phi ve zeidah na rak lawh. Pathian nih a duh lomi thil tu kha kan rak ṭih lo i Ṭih lo awk tu kha kan rak ṭih. Sungh kha kan rak ṭih i cafir kha kan rak ṭih lo. Ka ruah ṭhan i zeicadah kan rak fian khawh hnga lo ka ti. Zeicadah kha kha kan rak hngalh hnga lo ka ti. Tangriat, tanghra hlah, tangriat phin si cang. A suya si cak si cu maw? Suya si cak si khan chungah ka rak lut hnik. Khan chungah ka rak lut hnik i ka hawinu Ka hawile pawl nih khan an hngak. Nang hi siang nih an chak lai lo ti cafial an i ṭialmi te kha an rak ka pek. An ka pek i ka thin a phan tuk ah hin ka theihthiam lo ka philh dih ka thin a phan tuk hin. Khoi ka dan chia lai ti. Ka den te khi ka rak i den i ka ka den Bantuk te khi an rak chiah. Okay, slow. Cu tai te khi ka rak chiah i ka lu hmai bik ka ṭhu. Hmai bik ka ṭhu i cu ka hawile cu hika le hika khan an ṭhu. An ṭhu peng ko. An ṭil ti lo khe ka ṭil. An ka zoh. An pei an ka hal len ka chuah ti lo. Ka thin a rak phang tuk i an ka hal len i ka rak chuah ti lo. Ṭial awk ne ti lo. Makhan zeidah ka rak tuah ti si ahcun cangta kap te ah khan tamade ṭhan ka ṭialmi a phi kha 1 E 2 C ti bantuk kha a rinnak in ka ṭial ka ṭial i ka chuah pah in an khum te ka rak chiah. Ṭih awk tu sungh kha ṭih ding a rak si lo. Sunghnak chung i kan cawnmi thil tu kha kan rak thei lo. Sungh tu kha kan rak ṭih, fir tu kan rak ṭih lo. Kha bantukin kha te kha cu kanmah i kan tonmi te kha khi kan ngakchiat lio kong ti. Cu bantuk cu zumtu nun ah a rak um lo dingmi kha mi vialte nih. miphun Khrihfa timi khi a um thiam lo a taktak ti cu. Khrihfa miphun timi khi um lo. Ti Lai miphun ti khi cu a um thiam. Norway miphun ti khi um thiam. Khrihfa miphun ti khi um thiam. Pathian fa timi khi um. Pathian fa chungkhar timi khi um. Chungkhar nganpi member timi khi cu a um. Te cucu Bible ca si. Pathian bia si. Cu ruangah cun kan theih ṭhan ko lai kan ruah a si ahcun. Cun sibuai kan tuah, rian kan ṭuan, sungh tu khi kan va ṭih. Miak kan duh ruangah lih kan chim, kan hrawkhrol. Ṭih awk a simi thil Pathian nih a duh lo ti kan theihmi thil ṭhalo tu kha kan ngakchia tein kan cawnpiakmi mi phale te zelhnak ah miṭha ka si lai ti he kan sakmi kha kan thlau dih ko. Kan thlau dih ko. Ti a phun phun a tam tuk a tam tuk. Cu vialte cu kan thlau dih i ṭih lo awk tu kha kan va ṭih i cu ruangah cun khi an miak ah kan rak ruahmi thil hi zeidah an si timi zumtu nun ah hin i check hi a herh taktakmi a si. Paul nih cun a rak i check i a miak i a rak ruahmi hna kha sungh cikcek si hnawmtam hmunthur te hnawmtam ah ka rel hna te cucu hmunthur ah ka rel cang hna tiah a rak ti khawh. Cu bantuk a ti kho ve mi kan si khawh nak Bawipa nih kan bawm hram seh. Cu nun cu kan zaangfah hram ko seh. Cun kan i ruahchanmi hi kan i check lengmang a herh. Zei hi dah kaa ruahchan i zei hi dah ka nun hnawhchan timi kan i check kan i khi check ṭhan lengmang a herh. Cucu zeiti a vun peh ṭhan ti si ahcun pakua in hleikhat ah khan keimah dinnak timi nawlbia zulhnak thawngin hmuhmi phun kha ka ngei ti lo. Atu cu Khrih zumhnak thawngin pekmi dinnak, Pathian sinin a ra i zumhnak chungah aa bunhmi dinnak lawng kha ka ngei cang. Ka duhmi cu amah Khrih hngalh le a thawhṭhan ṭhawnnak hmu ve le temhinnak a inmi in ve le amah thih bantukin thih ve lawng hi a si cang a ti. Cun kaa ruahchanmi cu thihnak in nunnak ah thawhter a si ti. Paul nih hin aa ruahchanmi kha a rak i check i zeidah a si ti kha fiang tein a hngalh. Hi lio ah hin Paul hi a lungleng tuk cang. Thong ah kum li a um cang. A lungleng tuk, a tha dih cang. Pum nih zawtnak a in. Kum sawm hi hi lio ah hin Paul hi mi khi mi upa tuk cu a rak si rih lo. I AD Jesuh Khrih a chuah hnu 60 le kum li hrawng hi si a si. Paul zong hi cu kum hrawng cu a si si 60 li ruk nga hrawng mu. Chikkhat te mu ka bal chun. Khi mino te khi tar cangpi kha a rak si a rak si lo nain hi hi lio ah hin Paul hi mino te a rak si ti lo. A ruan a rianṭuannak khi a rianṭuannak, a khualtlawnnak, missionary rian a ṭuannak a tha bak tukmi pa a rak si. 64 AD hrawng kha a rak si. Ani zong cu a kum cu cuzat hrawng a si lai ti ruah lam a si. I thih hi a duh cang Paul nih hin a lungleng tuk. Kaa ruahchan ka thih zongah nun cu Khrih a si ti ka thih zongah cucu a miak a ti kha dalkhatnak ah a chim kha ti. A duhmi aa ruahchanmi ti kha aa chet. Aa chet i zultu kan sinak ah hin a hmunmi lawmhnak cu Khrih kan hngalhnak lawnglawng in a ra timi kha Paul nih a theih. Ka duhmi cu amah Khrih hngalhnak he le a thawhṭhannak ṭhawnnak hmuh ve le temhinnak a inmi in ve le amah thih bantukin thih ve lawng hi a si cang. Tuzan le Suiṭhan nih Khrih a temhinnak te a tuar i a hmuh khawhmi nun te kha cucu zumtu nun ah hin a herh takmi a si. Zei a si hmanh ah hi kong a si ah Khrih a temh a tuar a innak te zoh ah hin cun kei nih ka tem ka tuarnak hi cu zeihmanh a si lo tuk a rel hmanh a tlak lo timi nun te kha Paul nih a rak ngeih cang. I minung pakhat hi ti amah hi amah he kan i hngalh le amah kong kan hngalh khi aa dang, aa phundang. Atu ah ka kong nan hngalhmi, ka rak phanh hlan i ka kong nan hngalhmi khi kong theih si ti. Atu ah nan sin ka rak phan kho i kan i hngalhmi khi mah he i hngalh khi si. Cucu aa dang tukmi thil pahnih si cu. Cucaah cu zumtu nun ah hin Khrih kong kha hngalh, a kong a hngal sawsawhmi zumtu si khawh a si. Cun a. Amah kha a hngal taktak i amah he aa hawikommi a nungṭimi zumtu si ding si. Cucu thil pahnih te cu aa dang ngaimi si. Paul nih aa ruahchanmi cu zumhmi Khrih kha hngalh chin lengmang a si ti hngalh chin lengmang hi a rak si. Cu ti hngalh chin lengmang kan i hngalh chin lengmang tikah hin zeidah Khrih chung i a ummi a nunnak a rummi kha Paul nih a hngalh chin lengmang tikah cun a duh chin a dawt chin cun a ca thih zong kha a van hngal. A thawhṭhannak aa hrawm lai ti zong kha a va hngalh. Kannih tah zeidah kan lawh? Khrih he kan i pehtlaihnak hin kan i hngalh chin deuhdeuh ah maw kan i dawt deuh zeidah kan lawh? Pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah nuva kan i pehtlaihnak ah hin kan i hngalh chin deuhdeuh i kan i dawt deuhdeuh khi awk khi si. Mi cheukhat cu kan i hngal deuhdeuh i kan i daw lo deuhdeuh. Hi ti na si lai ding cu rak in hngal ning law ti tiang bia kan chim kan i kan i ti hna kan i ma hna lo kan i ṭhim hna lo maw kan i hngal deuhdeuh. Kei cu lalrap ah ka timi cu kan hngal deuhdeuh i kan dawt deuhdeuh te. Na chungah hin na si khawhnak te si ka rak duh tukmi ka rak si khawh lomi khi na chungah um. Kan hngalh deuhdeuh i kan uar deuhdeuh ti khi ka chim khawh. Kan hngalh deuhdeuh i kan si deuhdeuh ti ka chim khawh. Sinain anih belte nih cun pastor phun na simi bak hi cu ka uar bak ve lo. A ka hngalh deuhdeuh i a ka uar ve lo. Cu a ka uar kho ve nak a long cu thlacam rak bawm ko. A lau bak hin a rak lau. Kan i hmu kan i tong i ka rak in chim cang hna kha ti cu secret va si ko seh. Tikah kan vun i hngal deuh i khuachia le an khua ka rak ra. Hi bantuk caan an ka ah cia pastor phun na si ti si cang. Pastor cu ka si lo a si aw si ko pastor phun khi ka si. Tikah a si cang cu. Ah ma cu a poi zeidang cu kan orh dih na ma cu ti cu ka uar lo ti si. Atu chin chin hi cu ka tun ka kal tik hin a ka uar lo chin lengmang ti ma cang cang bom Kan i hngalh deuhdeuh ah khin kan i dawt deuhdeuh le kan i duh deuhdeuh bak khi si. Cucu pehtlaihnak a ngan a dammi pehtlaihnak si si. A ngan a dammi pehtlaihnak si si. Cun cu hngalh chin lengmang nak ah cun ti kan ṭhang. Cu hngalh chin lengmang nak cun kan ṭhang i Khrih hngalh chin lengmang nak hin a za cang ti kho lo. Zei ruangah Khrih i a rumnak le a ṭhatnak cu khi van le vawlei nih a tlum lomi thil si tikah khin Khrih kan hngalhnak ah hin ṭhan chin lengmang a si. A dong a za ti khi um kho lo, ṭhan a pit ti khi um kho lo. Kan pumsa sining ah atu ah kannih cu kan ṭhan a pit cang ti. Khi bantuk ṭhanpi khi aw kei cu Khrihfa ka sinak kum 40 ka si cang ko i a za cang ko timi ṭhanpi phun khi um kho lo. Khrih he kan i pehtlaihnak. Cu ruangah cun hihi kan nunnak te hi i check ṭhan lengmang a hau. Kan i ruahchanmi hi i check ṭhan lengmang a hau. Thlarau nun ah Khrih he kan i pehtlaihnak ah kan ṭhan a pih sual a si ahcun kan i lawmhnak ti hi a lo ve ko lai. Khakha a biapi tuk. Zei ruangah dah naa lawmhnak ti hi a lo? Khrih i na ṭhannak ah na ṭhan pit sual lo. Khate kha i check ṭhan kha a biapi tuk. Cucu Paul nunnak kan cawn khawhmi a si. A si ah Khrih cu zeitindah kan hngalh khawh deuhdeuh lai? A si ah Khrih cu zeitindah kan hngalh khawh deuhdeuh lai? Khrih kan hngalhnak cun zeitindah kan ṭhan lai? Cucu keimah chim hau loin nan theihmi a si ko. Kan i pehtlaihnak ah hngalh chinchin, hngalh deuh kan tuah cun zeidah kan tuah herh? Caan kan i pek a hau. Caan kan i pek a hau. Pehtlaihnak le i theihhngalhnak pakhat ser kan duh a si ahcun caan pek hrimhrim a hau. Kan i ching a hau. Kan i ton a hau. Cucu a herh. Cun kan i chawnh a hau. Kan i chawnh a hau. Pehtlaihnak le theihhngalhnak pakhat kan ser tikah hin i chawnh lengmang a hau. I chawnh lengmang lo ahcun kan i hngal kho lo i khi kan i pehtlaihnak zong kha a nung in a ṭhawng kho lo. Chawnh a hau. Zeitindah kan i chawnh lai? Thlacamnak in kan i chawn lai, Baibal relnak kan i chawn lai. A herh a ti cun kan mang in a kan chawnh ko lai. A herh a ti si ahcun kan hawinu kan hawipa sinah kan chawnh ko lai. A herh a ti si cun kan fanu kan fapa nunnak te khi a kan zohter lai cu chung zong kan chawnh ko lai. A herh a ti si cun aw zong a kan theihter ko lai. A herh a ti ning khan a kan chawnh ko lai. Sihmanhsehlaw chawnh cu a hau. Cun zumh a hau. Na zumh ngam a hau. Nihin ah kan chimmi kha Khati kan lungre a theih tikah khan Zeipaoh a tuah kho dih kan ti komi Pathian kan zumhnak te kha dawkaw hi hmunhma kan va pek ti lo cu kan timi kha zumh a hau. Pehtlaihnak le theihhngalhnak kan ser tikah hin khi i zumh a herh. Zumh lo tluk i a fakmi thil hi a um lo. Zumh lo tluk i a fakmi thil um lo. Mi pakhat nih ah nang cu kaan zum lo, anih cu ka zum lo timi khi a harmi khi a fakmi khi um lo. Cu ruangah cun kan na zumh a herh. Ka zum ko lai lai tu ah hin Khrih na zumhnak cu zei ah dah na langhter lai ti si ahcun na hngatchan ngamnak te thil a pit cang, a pit chong zeihmanh a um ti lo timi sining ah khan Bawipa nangmah na um cang hna ngam na ti khawhmi te thadam te le saram te na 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 ihmi te na hngilh khawhmi te ah khan Jesuh Khrih na zumhnak te na va langhter mi a si ti kha nihin Paul nih Filipi Khrihfabu a kuatmi hna chungah cucu kan hmuh i kan cawn khawhmi si. I cucu dal thumnak caang khat in atu kan relmi caang 11 tiang khan siseh law ti lawmhnak kilven ning he a kan cawnpiak. Hi khamh lawmhnak kan ngeihmi te Khrih chungah lawmhnak kan ngeihmi hi tling te nunpi cu chim lo thlau khawh a si. Cucaah cun kan ning hin kan kilven a herh. Lenglei phunglam kongah hmuh ning le hman ning hna kan chap ṭhan lengmang a herh. Cun a niang ah an ruahmi thil kha kan chap ṭhan lengmang hna a herh. Cun kan i ruahchanmi thil kongah kan i check lengmang a herh ti hi chungin kan hmuh i kan cawn khawhmi si. Cucu cu vial cu si selaw caan kan pek ṭhan hna. Thazaang na lakmi te um a si ah, cu na fian lomi te um a si ah, pakhat khat maw cun kan ṭhutnak zong a sau i chikkhat te vun dir ta hna usih law, a dir dir tawnmi kan si vun i sak ta hna usih law ti i vun i sak ta hna usih law. Tuchun kan cawnmi ah siseh, nizan tini zong ah siseh ti Oh, sam lawng si lo lo exercise mi tuah ta tawn hna usih exercise te ti exercise kha nan theih tukmi a si ko lai na khan.